sanqbof yawhuiq 14 lafkhoer lof-aer taqmaeq, nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq. Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a laer aernaeq taq-euq mae. Jarlif lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aer-eu mae. Ngar-aq garma, Yeqsur aer-eu, ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aqduimaf bae marjawv ni aernaeq taq-euq mae. Khoermirnae aqduimaf aqjox lof ghae aryamq lafkhoer yajawr khawf, aqduimaf ghofler-eu jawrduq aqduimaf ghofduq taq ma laer yawqha navluf siqnya-awr nae jawrluf ma. Khoermirnae noeqtmq jeq aqduimaf lafkhoer yawma poeq-aer lawq-anr khav-eu arpoeq, shuir saer navmaqtser poeq-eu jeqbir aqdui ha zataq-euq ma. Khoermirnae yawqha navluf noeqtmq lafkhoer daefkar-eu laer caqgaq lar jeq laer pyeuf ma, cawba jeq laer pyeuf ma. Nymq-mr duimaf maeqhu pawdzer le gharduq haqgar aqdui teuq nae guiqlanq bishar-awr nae ciqcurni jawr lafkhoer tiqkawv lof-aer lekar-euq. Duimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma. Irkanr pawdzer hawluf aqyuif nyir maqkaq, haqgar zaqyo keuv aqyuif nyir maqkaq, tiqkawv lof-aer Miqyaer noeqkeuv uqtaf, aqdui ha nuima ciqcurni ghae-awr, Sanqpaq Miqyaer heughaq-anr noeqmawr lar kar-euq. Ngar guiqlanq shar ngae, Sanqpaq Miqyaer heughaq-anr noeqmawr de. Mqtav yawgor jawr nae ngamaf-anr yawqnan yawqnavluf hawlanr luf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf iqnan khawfni meuq shawr-eu arnan uqduq tanqnymr nymrma-anr lartaq-awr nae nawq-anr jaceuq lar-euq ma. Heugar larkeuv aqyuif aqnyir yawqghaq navluf nawq-eu maeqshi lartaq-awr nae nawq-anr jaceuq luf mae. Aqyuif aqnyir irkanr jawrluf-eu maqkaq, heugar yahaw-eu maqkaq, aqyuif aqnyir heugar uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer maqza oe nga laer-aq, aqyawfmaf khawfni nuima keuv-awr nawq-anr jaceuq luf mae. Ngamaf jaceuq gar geur-awr, ngamaf ciqhuiq ciqmanr gar geur-eu Sanqpaq Miqyaer ghaq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngaejawr, ngamaf gharduq-aq, noeqshaq noeqzanq jeq khanqlanr jeq, mirtsaq khoertav heugar hawle ngaejawr, aer jircoer-aq, teu baqda mirnae iqnan khawfni meuq shawr-eu arnan-anr nawq-eu maeqshi maqza oekeuv aqyuif aqnyir myaq duidui tsawrhaq irkanr paw jawrluf mae. Aqda Miqyaer-or, heu baqda mirnae aqyawfmaf khawf nawr hawkeuv naeqlawq. Heugar maqza lar nga laer-aq, iqnan meuq shawr-eu arnan mae laer, nawq-anr uqduq tanq arnan, nawq-anr jaceuq arnan mae laer, aqyawfmaf khawf noeqsiq noeqmawr lafkhoer nawq-anr jaceuq luf ngaejawr, Aqda Miqyaer aqyawfmaf khawf khanqlanr naeq-awr hawtiq hawpir naeq-awq. Aqyuif aqnyir heugar lartaq-awr nae yajawr-eu maqkaq, maeqhu paw mrdav shardav aryamq saqlaq saqma yamaeq yatsov maqkaq, Aqda Miqyaer nawq-anr anaeq ma. Maeq-aer tsov-eu saqlaq saqma aqyawfmaf khawf yasiq tsawrganr bif-awr, aqyawfmaf nae ngaeqdov tmrdov le-euq khoer nawq-eu dawq pyaeq khawf ngaejawr, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-euq Kali mirtsaq khoertav heugar bae kamq shir-awr ghofdaef lar-awr ngamaf-anr noeqtmq duq nga laer noeqsiq noeqmawr nyani, aqyuif aqnyir ma lafkhoer khawf nawr gar mrnaeq lawq. Iqnan mrpaq sharpaq ghae ardeuv ardeuv dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawq-anr anaeq-awr, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Iqnan nymr aqduimaf nuima saflar laer tsar-awr nae tiqkawv lof-aer jaceuq kar-eu. Aqduimaf cawqgir ni irkanr lafkhoer jawr maqkaq, gar jawr maqkaq, Miqyaer mae tsar-awr jaceuq ma lawq. Nuima saflar mirtsaq-anr tafdzae byaer-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nuima maeqshi uvlar-awr, shaq yawshuif tsaqtsaq, uqduq tanqciq ciqmanr Miqyaer, ngaq zir-anr uvlanr laf. Ngaq tsaq-awr jaceuq mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Aqyuif-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq ciqhuiq ciqmanr Miqyaer, ngaq-euq zir-anr uvlanr laf. Ngaq jawr jaceuq mirkhanq doeni Miqyaer ma. Hawr-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq jawrmyanr dzawrzeu pawnae jaceuq ma. Ngaq-aer daefzir nawr dawqdaef ma. Dzar tiqpov. Ngaq-euq nuima saflar mirtsaq-anr tafdzae byaer-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maeqshi uvlar-awr, yawqshaq yawshuif tsaqtsaq-aer uqduq tanq ciqhuiq ciqmanr Miqyaer, ngaq zir-anr uvlanr laf. Ngaq jawr jaceuq mirkhanq doeni Miqyaer ma. Hawr-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq jawrmyanr dzawrzeu pawnae jaceuq ma. Ngaq-aer daefzir nawr dawqdaef ma. Ngaq jawr jaceuq mirkhanq doeni Miqyaer ma. Hawr-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq jawrmyanr dzawrzeu pawnae jaceuq ma. Ngaq-aer daefzir nawr dawqdaef ma. Ngaq-aer daefzir nawr dawqdaef ma. Ngeur mae lawq, aqduimaf mirtsaq khoertav hawlef ngae tiqjawr hawlef lawnmr-aq, aqdui haq nae noeqlof tae bipyeuf mawf mae. Yawqjeq navluf noeqtaq lof bipyeuf lar mawf mae. Aerkhawf ni aqjox lof pyeufluf aryaq khawf ni aqduimaf car-awr nae jaceuq-eu maqbyaerdzae ni aqduimaf yaca nae yajaceuq-eu mae. Uqshoe dawqcar khoer bymr lof-aer, lawqdzaq-aer nuidzanq-awr laer tiqbymr car-awr nae par jaceuq lar kar-eu nuima lafkhoer nae irkanr pawdzer jawr deuq khawf ni tiqkawv lof-aer carcar jaceuq ma lawq, nuidzanq-awr laer. Miqyaer lafkhoer nuidzanq-awr, aqyawf yawdzer nar byan mae, aqdui nuima noeqtmq nuidzanq hawr nar, gawqjawq kawv paq-ir nar, maqmuiq dzae dawqtawv lar muiq nya. Nuima-anr nar, Yeqsur Kali maqbi lar, khaqdzeq ghoe-eu ghoe zaq mawf taef-a. Lafkhoer ghaq tafler ghaq, Aqgeujeq narluf-eu gawrluf-eu deuq maqkaq, iqnan nargawr covid corona teu hmq mae zanrzanr yadaef luf-eu yawqghaq navluf khoertav maqkaq, aqduimaf Miqyaer aqdui ha bae khaqdzeq-aer ghae jeq aqdui ha khoertav bidov lar hawr nae aqdui-anr bibuq bidzeur naeq taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Khoermirnae, aqduimaf nuijan ghaq baq taq baq arlawq, ghaq byaev taef byaev ghaq heulof bif mawf mya. Tiq ghaq tirghaq nawr maqaer ngar mae ghaq tiqkawv lof yurkar-eu. Taq-aer tiqbymr aqduimaf tsaqlaq taq-eu zawr mar haiq-eu iqbax. Iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer, zawqma cawq-eu iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer, guiqlanq huiqma. Maqaer jircoer nyani nya-eu ngaq-euq iqbax-anr khawf, lafyaq khoertav kamq siq-anr shiqshawr naeq mae. Zawqma iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Zawqma-aer iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer, zawqma-aer cawq-eu iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer, guiqlanq huiqma. Maqaer jircoer nyani nya-eu ngaq-euq iqbax-anr khawf, lafyaq khoertav kamq siq-anr shiqshawr naeq mae. Zawqma-aer iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngeur mae arlawq, aqduimaf dawqcar dm bymr mae, sharnoeq larkar sher, sharnoeq larkar-eu, aqduimaf-euq iqbax-aq tiqghaq-ir nae maqsiq shawr naeq nya. Aqduimaf pyur nae zeur hawr nae ngaq iqbax heu bi shawr-aer naeqlaf laer zeur dzae law nya lawq nmr-aq, smrmuiq smrbaw ghawqmyani jawrluf mae mirtsaq khoertav. Aerkhawf, maqzeur dzae nya-eu jeq mirnae, Yeqsur-euq siq nae lafyaq khoertav dovle-euq baqdanae aqduimaf bae ciqshawr naeqlaf-eu iqbax, aqduimaf sharnoeq lar ngae tiqjawr, arnavni poeq-eu lafsawq nga arlawq. Zawrmar haiq-eu nawq-eu iqbax ngaq iqbax. Khoermirnae aqduimaf aqjox lof-aer khawfni aqduimaf noeqtmq tuq javma laer zifdan ni ghae-eu tuvtaeq taq-eu nuima tmq, mirkhanq povlar parlar-awr nae nyishawq iqnan parlar-eu baw-eu khawf, aqduimaf nuima tmq maqbi pov maqbi parlar ni zifdan ni ghae lafkhoer jawrkar-eu laer aqduimaf teulof-aer ghaq zurlar ma. Dzar tiqpov nuima lafkhoer nae nafsuir ni car-awr nae tiqpov par jaceuq lar ma lawq. Iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer, zawqma-aer jawr-eu iqbaxzaq pyeuf-awr, maqbyaer dzaeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer, guiqlanq huiqma. Maqaer jircoer nyani nya-eu ngaq-euq iqbax-anr khawf, lafyaq khoertav kamq siq-awr ciqshawr naeq mae. Zawqma-aer haiq-eu laqkhoertav kamq sheuq-awr tsiqshawr naeq mae. Zawqma-aer haiq-eu iqbax zar pyeuf khawf, maqbyaer taeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Maqbyaer taeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Maqbyaer taeni aqmyanluf gaq-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Aqduimaf ciqcurni jawr lafkhoer guiqlanq tiqkawv lof shar ma arlawq. Mq khoertav yawgor jawr hawr nae, sanqpaq khoertav sanqpaq, yawqjeuq yawqca navluf-eu dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu, ngamaf-euq yawqghaq navluf-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr-aq, mqmir parlar hawr arnan aryamq arlawr parlar-eu baw khawfni, nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq yif-eu jeq, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, parlar-eu maqbaw-a. Tiqjawr-iq maqpov maqparlar-a. Yawqyamq navluf nawq-euq gaq-eu jeq-aq, yawqjawr navluf tiqkawv lof-aer aqyawf tiqnan lof-aer dur-eu taef mae. Khoermirnae ngamaf-euq gaq-eu jeq nawq-anr bae gaq-eu khoer parlar-eu baw lawr khawfni, nawq-euq muiq-eu sanr sanr Miqyaer ngamaf naeq-aer jawrle hawr nae, ngamaf nuima-anr bae ghawqshaq gaq lafkhoer bosav naeqlaf yawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf lafkhoer nawq-anr bae gaq-eu jeq nuima teu maqya ghawq maqya ghae ni, ardanq bae ngar cae arsaq saq ngae keuvni-eu nawq-anr bae gaq-awr nae nawr jawrgar keuvni gaq keuv ngae nya keuv keuvni, yawqghaq yawqnavluf bae nawr jawrle hawr nae gar mr naeqlaf yawq. Aqda-or, ghawqshaq gaq naeqlaf yawq. Ngamaf tsawrhaqzaq nar, nuima tiqpov tiqnav yif ma laer noeq-eu khawfni, ngamaf tsawrhaqzaq mirnae tiqpov tiqnav taef-aer yif hawr nae tiqpov tiqnav suqsaq lar jeq ghawqmya jeq jav-eu mir-a. Aerkhawfni, nawq-eu guiqlanq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, nawq nae shaq-eu zanq-eu gar noeqkeuv ngae tiqjawr, ngamaf khawfni ghaq zalar hawr nae ngamaf dzawgeuf-eu jeq ngamaf lafkhoer khawf dovlar nyani gharduq, nawq-eu ghawqshaq gaq lafkhoer ngamaf-anr sheuqghae nae bosav naeqlaf siq. Ngeur jeq-aer heunav maqtser ngamaf mirkhanq khoertav yawdaef daefluf ngae tiqjawr, nargawr deuq aqyawf nan aqyawf aqyawf khof aqyawf caevpar caevpov caevlar-euq myaqlar luf-eu khawfni, nawq-anr jan-eu yif nuima teu hmq taqbi pov taqbi par nar naeqlaf. Nawq-anr zifdan ni jan nyani gharduq, yawqghaq yawqnavluf khoertav nawr jawr nae cawba naeqlaf. Haiq iqnan heugar ngamaf zalar keuv taq nae jawrluf-eu teumya ghaq irkanr jawr nae hawluf-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav maqkaq, nawr jawr hawr nae ghawqshaq gaq lafkhoer bosav naeqlaf yawq. Yawqghaq navluf yawmuiq dawrshar dov lafkhoer, laqkhaq caer lafkhoer, nargawr nae buq-ir-eu aqyuif nyir deuq pyeuf ni gharduq nawr jawr nae cawba naeqlaf. Haiq ngamaf gar nae nar-aq, nawq-eu dawqkawq narhaq-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq zur lafkhoer aqjox lof-aer yadaef yajawr-eu gharduq ngamaf aryamq maeqhu pawdzer le laer ghae ma. Khoermirnae, nawq-euq muiq-eu sanr sanr Miqyaer ngamaf yawqghaq navluf ghanrcae jawrle hawr nae, irkanr paw jawr deuq hawr nae heugar jawrluf deuq khoertav maqkaq, yawqghaq navluf nawq-anr mawqtsov taq-awr nae, aryamq yawnymr nymr-aer tiq ghaer ghae lafkhoer, nawq-anr taef mawqtsov taq-eu nuima teu hmq-anr hawr nae narhaq geuf nyani gharduq nawr jawr nae cawba naeqlaf. Heugar zamaeq-eu ghaq saqlaq khoertav khawfni, nawr jawrgar nae oe-eu ghoer gaq-eu jeq muiq shawr-eu yawsanr Miqyaer gar mr hawr nae, yamaeq yatsov yawqjeq navluf nawr jawrgar nae dovle dawq bipyeuf naeqlaf yawq laer, ardanq bae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf gharduq, ngamaf-anr dzaergaq nae kakhof le nya ghaq, Yaqmar Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq heulof-aer shar-eu ma. Aqmeq.